Samoa mai se o tātou tāpua i atu i le atua. Ia alalanga i le ali i le lalolangi o ma. Ia outou au na atu i le ali i ma le fia. O mai a outou i ona luma ma le alanga fia. Ia outou ru atu i ona whaitotoa ma le viinga ma ona lotoa ma le pese. Ia outou vivi atu i ate ia. Ia outou wha manu atu i lona suafa. Wa le leile ali fa va lava lona lofa e o tātou tā. Lo mātou tua pa iae o le atua e to atasi lava o le atua e soifua e whaavavau. Ua mātou sahauni atu ina atu le vi inga i lo mamalu. A ua mātou ai o ilawa i lo walofa tūno a tele. I a wina mai, a wina i folo wa nganga pa ia i lunga i ate i mātou. I a pāpati so ina lo watuno o i mātou umai le nei tai au. I a mwhai o na mātou tu ina atu le tāpua inga o le vi inga o lo suafa. I le anganga ma le whamao ni lava. Ana ia Yesu la mātou tālo. Amen. O le vi inga o le atua, lua se lau fasi furu tolu, le pese tātou te vi ai.
O le whaitauina o le tusipaia. Tusi filifilia o le ne yaso e tusai ma le whaasinonga le tusi whaitauaso. Wa mau mai le le whianga inga fau. Tusi ala apostolo Paulo le kanisia I kolose o lon ta upu mua mua. Tātou whaitau whiawa wa iai mai le whai upu mua mua. Se ia whaangata mai le whai upu e walu. Kolose anu mta upu mua mua. Tātou whaitau whiawa wa iai mai le whai upu mua mua. Se ia whaangata mai le whai upu e walu. Whaafonga ia le whetalai mai o le atua e ala I ana fionga pa ia. O Paulo, o le apostolo a Iesu Keriso, le fina ngalo o le atua, ma Timoteo, o le uso lea. Ma te whawhita I atu I le atua, o le ta maolo tanto o li o Iesu Keriso, ia mantalo sanga e lea unoa mo outou. O nao le wha moe moe ua teu mo outou I le langi. Ua outou whalongo longo I ai ana mua I le upu, o le mea moni ua I le tana le lei. Whapeona wa oino foi o tau e pawhara. O lo maa ua whesoso ani pele ia. O le au auna wha maoni o ia anke riso mo I mātou. Ia whamanuia te le maile atua e ale lutantou whaitau ma whanongo longo I ana Afiafi pa ia. Ia tu mau tu pe ia ante ia lo na lava vi inga. Nei maso uma lava e whaamavau lava. Amen. Tātou toe vi I le atua, ni vi inga lua se lau se furu iwa le pese.
Lea tātou whasanga tuiru mo lea tuehala i tātou tāusa. Te tālo le whawhitai, te tālo le whatoesenga, mamomori atu o tātou manaonga i lumo lea tua. Te o tātou ifo ma ta tālo i lea tua. Lea tua ma manae, o lo mātou tamā e tō tasilawa. O lo mātou tupu mo lo mātou wali. O le atua o le tamā le alo ma le anganga pa ia. O le atua foa lava la ufio. Na e fofo ina ai le lalolangi ma mea malava i lo mātai saupoto. O le atua o le a matanga ma le ngata. O le a lefa ma le o meka. Ua mātou poto mai le nei Afiafi. Lau e kalesia ma lo watunu o Samoa. Te o mātou tuinatu le vi inga o lo suafu. Ia awalawa nei a te mātou. Ia awalawa nei le tangata. A le vi inga o lo suafa. Ia whamanuina ma whaanene ina. Ona o lo alofa ma lo wanga lei. Whawhetai tele le atua ono le poto ma le whatuatua. Na e tuina mai ma e foa ina mai a te mātou. Wa manui ai la mātou whainga malanga o le tuana. Whawhitai tele tamā. Ona o lou alofa tausi mai. Lou wangale lei whai pēa i au tangata whatuatua. Lo mātou watunu uatua. A mata mai lava i seu au pito matua. Te ia o lava i seu au pito i titi. Mātou maua le fia ma le ori tele mai lau fi. Wa o lea ua tūwanga i whingota le whai ngā malanga o le tausangafu. Wa e mālo whaiwa matiu te o lo watu. I le nā tausanga. Ai whawhitai tele tama. I lo walofa tai tama i lo mātou. Whawhitai le atua. A wasa mātou sa ili atu i lau fio. Ona e tō ina mai aile. Sa mātou tui atu. Mo au whamanu yanga mo le mātou wola. Ona e ta tala ina mai aile. Sa mātou wole atu foi. Mo le mā losi whawhawina. E lima taita ina ai la mātou fōlau. Ona mātou maua aile. Tari tonu lo mātou tā ofi ma le whatutua i le nei tae au tamā. Ua tau masua au whamanuia. Mo i mātou. Ua sa alo tamā o ainga sa saa mai mo Samoa ma lo nātunu. Ma lo pule i whawhitai lo walofu. Whawhitai tele. Ona o le nei foi a wanoa tā ua. Ua tū whatasi ai lau e kalesia. O lau pūlenga. O le sunga li toi ina ma le whartua. Lau au whai ngā luenga whai whi au. Na e o mātou uso a mālo. Ma e o asi mai. O a mātou wō au mea mai. E whai mamoli mauola. O le tapua inga tu whatasi o lou atunu. E tuina atuai la matu tāulanga whawhitai lau fio.
o na o lo wang le lei taus mai i le soifua ma leo lo tangata. Whawhitai le atua i lau tuspa ia sa o mātou whaitawina o le tusi o leola. O lau a whionga wa avea masulu i o mātou vae ma le malama i o mātou walau malau. E a o a iai. E whaapoto ai. E tangata ina i a poto mātamai. Mātou mawai le mālosi. Mātou mawai le fia ma le lotu tele. O le au pengasili. E whātau maai o nei tū. E lima taita ina i le sāwalinga ma le fōlaunga au tanga. Whāwhitaita mai lo wanganga pa ia lo mātou whesoso sili. E tōmu musu pēa i o mātou loto ma nganga tāpua. O le anganga e lewa aia le tangata. E langona ina le tangata ua whātua tua matari tonu i lau fi. O lau fi o lava o le atua o le anganga. Le anganga e ola pēa. Maua ilo mātou mā losi ma le lotu te. Mātou maua i le wha mawhanawhananga sili. Pea o i tu aso whaingatā o lo mātou wolo. O lo wanganga pa ia. E iai pea mai mātou i aso umalava o lo mātou wolo. Whawhitai ona o taimi uma. Maso umalava o lo mātou wola. Sa e lima taitaina ai mātou i sosa mea. O ala uma sa mātou wia. Mātou mawalava le saunga le wu ma le fia mai lau fio le atua le tama. Whawhitai lo mātou atua. Waulo manuia lau e kālesia o au. Ai meise o kālesia so whatasi. O lo whanono manu a wāse manui o Samoa. O lātou ngā luenga tau a mata o le nei tau sangafou. Mātou te tālo. Ia whatau nuina i le manuia o lauwhi. Nā whatai o lo manuia si o mātou mālo. Ia o mamalu o le mālo ma le masiofo. Le tamai tai pāle mia ma le pāle mene o Samoa. O matanga alwenga esi. O kampani ma pisinisi tō maoti. Whālapa tu putonga ma sosaiete. O nuu ma a inga. O lava i lau au ma lau talalei. O lo manuia i lātou. E ala lava i lau taita inga. Lo walofa ma lo wanglelei whaasino ala i lo mātou. Au taua mata la mātou fō langole nei tau sangfo. Whawhitaitele le li ie lo mātou atu. I lo tamau a inga whasoa mai. O tāleni mā ngā waa ese mau mātou walawina. I tofi ma whaiva ese mātou te ngārue. Mātou taritonu ma le whatua tua le atua e. O mātou tō whinga lava mai lauwhi. Mātou ngā lulue ma whatino. Whe au ma ngā luenga ese. Wāle atina e ina o lo watunu. Ai maise lava. O nuu ma a inga taitasi. Ma lau e kāle si awa. Whawhitaitele o lo manuia mea ua. I lo whātasi mai pēa i a te i mātou i aso malava o lo mātou. Whawhitai ta mā mātou whalunga ina lava. Le lo wā o le tau. Ai mai se le whitai ai o tangata i matangi mālolosi. Au tau a mata la mātou whōlau. E le ai lava se me tasi mātou te popole. Au wā o lo tātou malanga malauwhi. Whailunga ia ma wāwenga o lo alofa sirisi esi. O wanga o whamanuianga
Leangi mai o fisang. E whao popoina lea i le soifua ma leo lo mātou. Fuatai lau pule whaasoa i lo mātou. Lau tamau ainga sa mai. Ala ese mai. Tau si ai le soifua ma leo lo tangata. Wa mātou mao ona ma malili. Wa whaamaria ina o mātou mana onga uma. I au mea lofa whaasua mai mo le mātou. Ai whasirisiri le mātou whaatai le atuai lo mātou tamaa. Le whao le tanga tūtasi na Sauniga e lo walpele o Yesu Kiristo. E lava i lona maliuti ngā i lunga le Satalo. Na tānu mea i le tūnga mau, pei tai. Toe soifua mai lava o ia mo le manumau. Lea ua pale ai Samoa mauna tangata. Ua pale ai lau whanau whatuatua. O lau whanau kerisiano li lalulangi atu. Ua whapei na foi i si o mātou watunu o Samoa. Tu mawatu i lau fio le atua le tamā. Le vi inga e whavavau la. Le atuai lo mātou tamā lofa. O umana e au mai a te mātou. O umana e whaasino mai a te mātou. Ala uma e ao na mātou sāvavali ai. Pei tai le ri e lo mātou atu. Ua le tusa malofi na ngalo pai. O a mātou wa mionga maanga. O mātou langona mamanatu whaalia. Le ri e lo mātou atu. E ang sala le fōlaunga sāba. E lea ma palapala o mātou loto maanga. Mātou tālo ai ma whātu ese i o luma i le nei Afiafi. E i lofangia. Wha ngalo mai le i whonga sāma. Wha ngalo mai lo watunu. Mauna tangata. Lea li i lo mātou atu. Mātou tālo ma whātu ese. Ua ngalo lava i li tangata. Wa tele ina mātou whātu tua nai lau fio malo wa lofa tele. Aua i a te mātou lea nganga o le whamau wa lunga ma le whasausa. Mātou whātu ese le tua. Wa le maua e Samoa se whealo whanira. I to tonu o le mālo, to tonu o e kālesia, to tonu o nuu, maainga, mātou whātu esa. Una o le ola whe misa. O lo mātou ola whe taua, le tau lama lama. O mātou tangata i le aso ma le aso. Mātou whātu ese lo mātou atu wai. O mātou o tangata a miorea. I o mātou la ngona whaali. O le ngaoi ma le talepe whana. O le muli lua ma le whaitaanga. Wa lātou le tausia lo waso pa ia. Wa whaasolo atoa o langa o tangata. Deli ie lo mātou atu. Wa mātou whātu esi. Te e wha ngalo mai le whonga sa. Mātou whātu ese i le tele o a mātou wā mionga mātanga. O le pepelo. A toa ai ma le whe momo wa. Wa le maua lava e lau whanau. Se while mū le tele o te. O le tau mawhaina o le awa mālosi. Le aisa ma le kōkei. O au penga ia tamā. Wa whai ma vai sua le tō tele o tangata. Mā tō tālo ai ma whātu esi. Te ia lofangia ma whamā ngalo mai le i whonga sāma.
Pamangalo taitai o lau ikalisi. Pamangalo taitai o sia matu malo. E wa tofia ma filifilia i le nofo matanga aluenga isi. Pamangalo i matu uma. Te ia o lava ina ia matu whanu. A vele toto tāu o Iesu ke risolo matu wali i molo matu whaula. Na whaamalingina i lungo le sato. Ia vea lava lea mala. Se i toe ulu matafu la wai o matu o langa. Ua male pe lepe i le angsa. Ma ia sau wina i matu. Sau wina i lau whanua o Samoa. E ala lava i lona toto tau. I ala ngona ina o tangata le nganga salamo moni ma le whamaun. I o lato furitua i le leanga. A ia taula pēa i la ua fiu. O lato o langa ma manatu. Ia maua se Samoa whafawi. Lima taita ina la mato fo launga. Ia matou fo lau le langi mama. Ma le soifua manuia. I le whatas mai o lau fio ia te matu. Lo matou o tua alofa. O lau fio lava o le alofa fua ma le alofa muti whale o malava. O le tua e malia ai o matou manao i melelei. Matou talo. Sila alofa mai a hau fonga alofa i le tapua inga Samoa le nei Afiafi. Ma ia tō mai lau pule. Tō mai au manuia ina ia whata mau a inga i lo watunu u maona tangata i le tino ma le mawhau. A ia whasirisili i la le anganga. Pa manuia le tapua inga lau i kālesia le nei Afiafi. Le sunga i to ino, lau au whainga luenga whaifi au, e mesele nei au lotu o whai masui, mā tau te moli atu la au i whunga. A wā lava la mātu whainga malanga tau ama. Ia iai lau whamanuia. Whamanuia, lau au whainga luenga whaifi au lo ngā lu. I so se whata uranga i to tonu Samoa, mā tunu ue mama. A wā lava o latu whaiva e le whaingofi. Te tau asuina o leipu vai o le ola ina ia maua nganga o Samoa maona tanga. A wā lau fio malo malo e whaura. Mātu tālu. I e whamanuia i a Samoa maona tau. Nā matamai lava i le ao si o mātou mālo ma le masiofu. Whamanuia le tamai tai pāle mia, ma le kāpeneta, ma le pāle mene umo Samoa. Ia iai lau whamanianga i ulo matanga aluenga taitasi. O kampani ma pisinisi tūmaota. Pala potonga ma society. Ia iai lau whaminianga i o latu whaiva alofiri. Ia whaia ma le tonu. Ia whaia lava ma le sau. Ina ia maua e tangata umo Samoa le manuia mai lau. Mātou tālo. Se ie whamanuia i mālo alo lofa mai. Ia Samoa malona atina. Ia au mai lava o le alofa mauli. Ai au lava ma le whaalatu. Mātu tālo. Te e whamanuia i a te ila turuma. Mātu manatua. Tama whanau o Samoa ma a inga umaolo watunu. O ta ape ai so se turi manu le kilope le li ielo mātu. Ia o atu iai lo walofa tele i a te ila.
mai se o whamanuianga o le tausanga. Mātou tālo, te e whamanuia ia te lātou. Mātou tālo mo manatua i le nei Afiafi, o mātou uso mawhatia ma puapua ngatia i le ala. Te le whaingatā ma whawhita uli, whita iai mai lātou. Neri ielo mātou tu. Ia pai atu iai lo mana whaola ia te lātou. Pai atu iai lo mana whaamaise i o mātou tangata. Ia lātou maua le mā whanawhanang sili mai lau. Ai maise lava o tina ma whanau. O i lātou wale ini mea no nofo ai. Wa matela ina i le fia ai ma le fia whainu i le ala. O sa wanga es. Le li ielo mātou tama. Mātou te ofo i nātu. I luma o laufi. Se ia lofangi. I lātou umara. Mātou tālo lo mātou tua. Au tau a mata la mātou whainga malanga o le nei tausa. O lea ua whatai muawa le sao Samoa. Ai mātou te lei loa lava. Ni malama ni whaingata. O loo whatatali mai le ala. Mātou te tālo tama te ie lofangi. Ia e whama mau ia te mātou. Ia maua e Samoa mauna tangata. Se fō launga saunga le mū ma le while mū i lo whatasi. Mātou tālo whamanuia i le soifua ngā lue o lau whanau. Mau lātou walauwi. Nau au whai ngā luenga whai whi au mau lātou whantua. Tangata uma te ia o lava ina ia mātou whana. Ia iai lo while mū malo manuia ia te i lātou. Mātou tālo. Ia mua au mamuri au lau whio i la mātou malanga o le nei tausanwha. Ia sao mauli mea uma i lau whātasi mai ia te. Pea mātou mawhauwhau ia wa whiong pa ia leari. Whetalai mai. E ala i lau ongna tōwha. Ai mātou whaalongo longo atu male mari. Ia ta tala la mātou whaalongo. Ia manino la mātou wa ai lau whetalai mai ia te mātou. Ia alu male mana lau upu wholfu. Ia ulwhalei a ai o whingalu. Ina ia mawai pēa nganga tele. A wāla u whio malau talaruri. Oa mātou tālo ia, ta mā. Whatasi ma le tele o te tālo leo leo ai le loto o le tangata la bai. Mātou te ofoi nātu whatasi. Ia whaia pēlo whina ngalo alofa. Ai awa ua lava i o mātou loto. Mātou tālo maole ala lava ia Jesu Keriso lo mātou ali malo mātou whaola e totas. Amene. Nā tātou to e vi atu i le atua, na vi inga e se lau whāsi furu tolu le pese, tātou te vi iai.
Launga le suafa mamalu o le atua le tama. E alo ma le anganga pa ia. Amen. Maua le matua o le launga le tusi sa faitawina mai le whea ngai ngafau. Kolose lona mata upu mua mua. A o loo iai le foi upu e wha, ma le foi upu e ono. Upu e fia whai ma matua o le launga e whapea. A wā ua o whaalongolongo i lo o tau whaatuatua ia ke riso Yesu. Ma lo o tau wa lofa i le aupa ia umbalawa. Ua i le tala le lei. O lo o iai ia te o tau. O lo o fua mai ai fo i le fua. Ha pei o na whaia ia te o tau. Talu le aso na o tau whaalongolongo ai. Mai loa le lei ai ma le whaamaoni le alofa tu noa o le atua. O le manatu au tu o le nei aso sa, mausali ma fua tele mai. Mausali ma fua tele mai. O le saunoanga le ali presidente o Amerika, o Ioane Kennedy, John F. Kennedy, i lana launga e tatala ai le pale mene a kānata i le tausanga e afe e iwa se lau ono se purutasi. Kai mai aia, o lau whanua, ua na whaia i tātou o tua oi. O le tala whasolo pito, ua na whaia i tātou o au mea mamae. O le tamao a inga, o na whaia i tātou o pāanga. Ma le tūlanga e tāla whenga iai, o na whaia i tātou o wō. O e ua whātasia i le nātura, aua nei whātea e se ina e se tangata. O mea lātou te tū whātasia i tātou, e sili atu nei lo mea lātou te wha ese ina i tātou. I oi. Tātou te mausali, ma fua tele mai. Pe a tātou tu whātas. Pe tai, tātou te vai mato i lalo. Pe a tātou tā ape. E oina fōlinga mai o tele nau, mori mau i fe ese inga, o peisa i ua manu malo le tau mawhaia le ti apolo. Mana awala whaatupu ma seinga ma le feitanga ai, fe ino ai, ai le hai. E le hai, e sili mamawa tuai lava, whaalinga o le loto ngata sitasi, le tutu whaatasi o le tangata ma le isi tangata, maise o fuafuanga le atua, ia maua pēha le mau pōponga le lei, ma ia tū mau ma mausali ma le whialo whani o lana whanau, whaatua i le lalo langa. O le amatanga o le tusi a le apostolo Paulo, le kalesia e kolose. O le whaafeiloa inga o le aupa ia,
Le au uso whaamaoni o ia ke riso Iesu. Atasi ai ma le whaafetai o na ole malosi o tārsanga. O whaamausali na ai pea. Lo lātou loa le lei o le mea moni. Ua i le tala le lei. Le tala le lei. Ua tau whaale tonu ai le maupoponga o le kalesia i Kolose. Na ua toa tele na wā. Le au tau whaasise. Le au tau whaavalea o a o mawhai a onga o a onga se. Le au heresi. Le au nostika. Tua inga se le ia fio mai le atua i le lalolangi sona tino tangata. E te ena foi. E le poto wha eleni le talitonunga o Iesu o le tangata ato atoa. A o ia foi o le atua o le taimiatasi. O la Paulo. O Iesu ke riso. O le whaatusa o le atua e le vaia. E tutusa ma le atua. Pe i ona tā ua e Paulo le kalesia i Filipi. O Iesu ke riso. O le sa winga whaatasi ma le atua. E le i manatu o ia o se mea u mau lona tūlanga tutusa ma le atua. Ai ua ia sa saa o ia e ia lava e whai mona le winga le polonga. Whanau mai whapei o se tangata. Ioe, le nau ta inga lea, le apostolo mo le kalesia i Kolose. O nao nei ta la inga ma o onga se. Kolose, ia mausa lilo tau whatua tua. I le upu o le mea moni wai le tala le lei. Le tala le lei na la tau wha longo ai. Ma ia fuatele mai lo la tau loa le lei ma le wha maoni o le alofa tūnoa o le atua. Kolose, ia mausa li lo tau whatua tua i le mea moni. Le mea moni o le tala le lei. Le a le tala le lei. Le a le tala le lei Kolose. Iesu ke riso lava o le tala le lei. Iesu ke riso lava o le fatu lea po le onga atu tonu o le tala le lei. Ma e tasi lava le tala le lei le whaola tanga le atua. Wa vea nei le maliu ma le toa tua Iesu. Ma onga atu tonu o le whaola tanga le atua. Talu mai le amatanga ma e o atu foi i le ngata anga. Iesu ke riso wa atoa ai le wha moe whaola o le atua. Ioe, Iesu ke riso wa whaali ai e le atua o Israelu. O ia lava o le atua o tangata uma. Male lalolangi atoa. I le whai evangalia o Ioane. O loo te tala lava lana moni mau i lona tautino mai. O Iesu le Nasareta, o le upu le atua, ua liutino tangata. O liutino tangata le upu, sa maufo o ia mai tato. Na mātou mata i lona mamalu, o le mamalu lava lea o le alo e toa tasi o le tama. Ua tumu o ia i le alofa tu noa ma le whamaoni. Lona winga. O Iesu, e leo se tangata ua ulu tino ina e le atua. A o le atua ua liu tino tangata. Wala leo u fina ngalo le atua e whaata unu uai lana wha o le tanga. O lona fio mai lea e soifuanga o tangata. Manga lue ina ai le wha o la tanga e ato atoa. Iesu ke riso le tala le lei. O ia o le tumutumunga. Wha mausali ina ma wha tumawina e o le wha vavau.
o lona soifuanga mana o aonga lona maliu le sa tauro ai mai se o lona toe tu manu malo mai le oti ma le tuunga ma fa alia la valea o le alofa o lo fa au ina pea e ala ile mana o le anganga pa ia le anganga lea o lo fai ma malosi fa tupu malosi mo le au fa tua o fea ngai ma le fai loa ina o le malo le atua i le lalolang o le tala i le fa o la tanga le atua mo tangata uma mo nu uma le lalolangi atua o le tala le lei o le mea alofa foa i fua le atua o le mafua anga tonu lea le mawhaiai e se tangata po ni tangata o na whaapuma mo o le tala le lei a le atua o wafoi o le mea e mafua mai le alofa tu noa o le atua o le mea e tupu mai le atua e pule au ai fo i le atua e matua le ai le ai lava se vai sua o le olanga o le tangata na te ave sea o na whaaponga iai le iai o le tala le lei Samoa e alau whaafonga anga o le upu moni le masino fōlinga wa aia o mea le hanga ua tutupu ai fe ese a inga i nei ona po fe ese a inga ma fe vai a inga e mafua maui tu ina nau le hanga o le tino le mata pea ma le mana o lasi mea whaatau waa o le aolanga e le tau tōra au lauina mea tutupu i lo tātou loto i fale i a inga nuu au lotu ma le kālesia e mai se i whainga malo vaenga wha upu whai le matautia o le tūlanga o iai mai tau ina lava e wha popo pea tonga fiti pio ma meto tia fou wha sori tūla whono lea aso Yo e Samoa e whainga lava ia tupu atili ai le fe ese ai le fe itanga ai ma le furi tua ai o tātou lava tangata o le whamanatu o le tala le lei le ne yaso sili atu le loto ngatasi na i lore fe vai tele atu ma malo losi fa moenga mo le nofo fa tasi o uso na i lo le fe ese ai o iai Samoa le upu moni le a le mae o le leanga e le peti le file mu ma le fealo fani iana au wala fa sori tula fono manu malo pe lava tau mo whainga uma mbose le lei mai le aposto a ua tātou man malo ya i nei mea umalava ona o ia wa lofa mai ya te tato ioe o fa fonga ina le atua le tangi le atu no le leo lana fa na fa tua le atua na te faia va venga na te fa pula ina mata o eta waso fa le nga na te fa lius wa vai loto maa te whaia le wha masinonga tonu na te tōwhia tangata tai e pule tusa ma lona lofa tūnoa te i ana lava au wala mamana i lona i tū aso e fina ngalo ai se lu i tau fo i lea o le tala lei Samoa mo i tātou na ia whai i tātou ma mea whai ngā luenga le atua e wha tupu wha tele ngā luenga o le tū whātasia ai le o le whewai ai ia wha tupu le mau poponga ai le o le wha tāpe ape ia wha lau tele le malo ke riso ia wha o laina tangata uma ia launga tasia i fua ma mea alofa o lona alofa tūnoa
ngā luenga na ia a matamea. Ma tau la mua ai e ala I lona maliuti ngā le sātau. Aina tue whaatuina mai le oti ma le tuunga mau. Ia tū mau pia e le vi inga ia te ia. Whaavavau lava. Amen. O le vi inga o le atua tōru se lau waru se furu. A tau te vivi iai. Tātou tāno. Ia tū mau ilunga o Samoa, lau whanau umai le lalolangi, e lofa tūno a tele o lau fio le atua le tamā. E lofa o Yesu ke riso lo mātou wali I whaola. Ia mafutai na pēa I mātou e lo nganga pa ia. Nei, whaavavau lava. Amen.